into ehluphayo eyokuthi wanisube umuntu ebe unkosikazi kunezinto ekufanele aziyeke. Uma ukuthi khona izinto obuzenza ngiyalinganisa mhlawumbe njengabangani bakho benivama ukuhamba ebusuku. Hayi la ekhaya sikwenzi lo. Aseliphuza utshwala. Uyabuhlaba yini? Ngiyathinta nje kancane. Ncane. Hayi wena phela ukuthi ngiyaxoxa khona la. Ngeke yenzeke leyo. Akonakala kusengalungiseka. Uyazi vele ukuthi umuntu ophuzayo angimfuni. Kaloku babakhe kwafuneka athi understand, aqonde into yoba uthathe unkosikazi omncinci i-2K. Now bekunenomakhwela kule weekend iphelileyo bebebhiyozela i-birthday yetshomi yakhe, nanko apha ehaga itshomi yakhe. Behleli ke etafuleni bethunani bephuza i-adult beverages, kumnandi kuyilonto. And then ke kule video nina ibona ndigqiba uyifaka ngoku kube ku the next day ke ngoku enze live ku Instagram, and then abantu baqaphela uba hey kutheni ingathi ukhe wagqitha kwiinkampa zikaFaro. Then ke khangayihoye loo nto leyo ke wabe sonwabile ke kunye neetshomi zakhe. So I guess utata uMosamseleku ke uya-understanda uba umakhwela ewe zangazifihle uba ukhe abuthinte, kodwa ke uthi akamoshakali kakhulu. And then ke usemtsha kaloku so neetshomi zakhe uyafuna uphuma. Nale nto yoba ke umntu angavunyelwa ngumyeni wakhe ba aphile ubomi naye benobo i-social life yakhe bizawuphinda ibuye ijonge ngenye indlela kuthiwe uyahlukunyezwa, uyabo uyamphatha, especially ke kuba emdala nabamdala kakhulu kunaye. So ke sana ebenwabile uSamke bethunani, but ke kokuba butipsi bakhe akho nto aye wayithetha isisigaxa. But abantu khona khe wambuza uba iringi iphi, kwathiwa hayi sibona isandla sase-right asisiboni esase-left, asiyazi uba kwenzeka ntoni kwisandla sase-left. Sigqibele kuThando Nesithembu ke utata uMosamseleku eseyomcela eyobhatala ilobola kowabo. So inoba ke xa sekuphinda kubuya useason 9 bazawuqhubekeka ke nalo lobola kaSamke. And then ke asiyazi into zokutshata. uSamke ke phofu wayede wasibonisa umthungisi ethetha ngento yakhe ke nanoma ngamabhaso zininzi ke mos izinto ezenziwayo kwaZulu xa umuntu etshata. So into ke phofu engekenzelwa ke phofu kwa uMangwabe wabe yena ebethungisa. But anyways sawubona ke kule season izayo uba kwabe kuqhubeka ntoni na. Ebekhe wanayo ke uSamke ne-catering ebikhe yayosebenza kowabo, wabulelwa ke nangomnye umntu I think ngowakaDuma on TikTok esithi ubusiphethe kakuhle kakhulu, siyabulela. But ke sayibona into yoba kuThando Nesithembu naleyo ba bekusenzeka ntoni. Anyways enkosi kakhulu betani ngokuthi nibukele le video. Khanitsho nina banicinga ntoni ngayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo.